Sonani nokotindapou do tadau baino. Iti no i sinuatan ku. Haro mogisusuai boros id binoun, miagal ko boros Mandarin, English, Tagalog, om susuai po. Boros nopo diti nga iso kointutunan tinaru. Suai ko i, boros nga iso nogi i kaanu popisompuru do iso-iso tinaru. Id pogun tokou Sabah, nga ogumu nogi kawo boros sandad miagal ko Kadazan, Dusun, Murut, Bajau om susuai po. Babaino diti, piniamung no mogisusuai kawo boros Dusun miampai boros Kadazan do iso boros, i roitan do boros Kadazan Dusun om poiyaon id sikul tosiriba, takawas om universiti. Miagal boros suai id binoun, boros Kadazan Dusun diti nga iso nogi o kointutunan tinaru om ralan popiiso do tinaru Kadazan Dusun. Timpu do babaino diti, ogumu i orongou om opiboros-boros do kumuri nodi o sokod wagu do koilo mimboros boros Kadazan Dusun, sundung po tu mangakun om ondos yolo do tinaru Kadazan Dusun yolo. Haro i otingayaman mimboros, wokon, amu kadawot om haro nogi i au nodi koilo do mimboros boros sandad. Nung otilombus miagal diti nopo nga insan tadau atagak boros om tinaru Kadazan Dusun id pomogunan, sabab atagak nopo boros nga atagak no tinaru. Mantad dilo, oponsol kopio do gompion om poburuon o boros Kadazan Dusun diti. Ogumu ralan momogompi boros diti. Koiso nopo nga maya molohing tanganak. Mositi mimboros i molohing do boros Kadazan Dusun kumaa tanganak id lamin dau sondii. Nung mimboros i molohing nga otudukan i do tanganak mimboros mantad tokoro po. Maya do ralan diti, i tanganak nga oubas om au otingayaman do mimboros Kadazan Dusun soira sumukod. Mantad diti, ogompi i boros tu toririmo do gunoon mogiboboros. Dadi, oponsol kopio do toguangon do molohing ngawi o tonggungan diti. Ralan koduo do momogompi om popoburu do boros Kadazan Dusun nopo nga maya do mogisusuai ababayan do piboian i momoguno boros Kadazan Dusun. Piboian nopo diti nga omilo do poindalanon do id sikul tosiriba, takawas, universiti, id kampung, watas, NGO miagal ko KLF, INDEP, KDCA om susuai po. Piboian nopo di omilo ponjulon nga mananom, lumoyou, monudawil, monupusinding, tanom, suniba om ogumu po suai. Maya do mogisusuai ababayan diti no do kaanu popoburu om momogompi do boros sandad tinaru tokou. Kaanu nogi do mongimbulai do toilaan om monginralom pomusarahan do sukod wagu i mampayat do piboian ngawi diti. Suai ko i, kopongunsub nogi diolo do obingkatama tumoguang ginuman tulun. Ogumu kounalan aanu mantad laang diti. Dadi, oponsol do tonudon kopio. Sumusuhut nopo nga maya do mambasa do mogikakawo sinuratan id boros Kadazan Dusun, miagal ko buuk sorita, buuk bungkakak, suat abal om majalah. Kawasan nogi do minsingilo boros Kadazan Dusun maya internet, YouTube om blog. Maya do ralan diti, kaanu do mongingumu om monginlaab toilaan do sukod wagu. Suai ko i, oguno nogi timpu toliwang diolo do tososonong. Tohuri nopo nga papaanjul do kempen guminawo boros Kadazan Dusun, miagal ko Gompio Boros Tokou, Tomposio Boros Kadazan Dusun, Ginawo Tungkusan Odu Aki, om ogumu po suai. Maya do kempen diti, kopongunsub do sukod wagu mimboros do boros Kadazan Dusun miampai aiso koikuman. Mantad dilo, Ogompi om koburu' no daa iti boros Kadazandusun. Id pomolingkuman, boros sandad nopo nga' tinahak Minamangun i apatut tamangan om gompion tokou. Iyati' sabaagi tulun Kadazandusun mositi mogiuhup momogompi boros tokou moi do au atagak. Sabap nung okon ko' iyati', isai lansanon tokou? Nung okon ko' baino, soira' po? Iri-iri no mantad doho', kounsikou.